colla y quino que el ciruelillo, y más sufrido que el coirón. Llevo en el alma el río Simpson y un ñire ardiente en el corazón. Más colla y quino que el viento mismo, que el calafate y la quila en flor. Enamorada, piedra del indio, tierra, montaña, añío y sol. Nevazón, sendero y luna me van perfumando. Feliz de recibirlo, tengan un muy lindo día y quiero contarles un poco de mi emprendimiento. Me dedico a recolectar fruta silvestre y en base a eso hago distintos productos elaborados, como mermeladas, jugos y productos deshidratados. Y hoy día los quiero invitar a recolectar. Mi emprendimiento se llama Sabores del Bosque. Y como su nombre se lo dice, vamos a ir al bosque. Así que eso. Gracias. Super. ¿Qué será, Maki o Calafate? Yo digo... Hagan su apuesta. Yo creo que Maki. Maki o Calafate. Yo Calafate. A ver quién gana, Maki o Calafate. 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 El año pasado empecé, fue el primer año, pero 4 años más o menos ya que estoy en el proceso, el principio de elaboración. Primero con hartas capacitaciones para aprender a hacer todos estos productos. Y ahí aprendí a hacer todas estas preparaciones y también a hacer la recolección sustentable. Y bueno, cosechar de buena forma el producto. ¿Aprender eso hizo una diferencia de cómo lo hacía usted antes a cómo lo hizo después de aprender todas esas técnicas? Sí, mucha diferencia. Había mucha diferencia. Sí, sí, porque antes uno la morilla la recolectaba así como completa, toda así chiquitita, barría con... Claro. Claro, pero siempre se la cortaba, porque por ideas de uno que igual había que dejarle la raíz, pero igual es bueno dejar la morilla chiquitita, que crezca, que se multiplique. Claro, hay que esperar, hay que tener paciencia. Claro, sí, La paciencia es fundamental. es todo un aprendizaje. Yo estoy aprendiendo con ustedes, va todo de la mano, porque estoy recién empezando. O sea, el año pasado fue mi primer año. Aquí vamos por la segunda temporada y se ha venido todo como tan difícil, tan tremendos cambios. Con el asunto del COVID y todo esto que viene ahora. Entonces, ahí vamos aprendiendo cómo seguir adelante. A recolectar sí se dedica más gente, pero no a elaborar productos. No, acá en el Gato, no sé si hay otra vecina, que es la productiva. Y igual le produce mermelada. Ese está lindo. ¿Es cierto? Está muy lindo, sí, güey. Porque está como a punto de abrirse. Sí, y aparte no se ven larvas tampoco. No. Está súper lindo. Pero... Y sale solito. Ya. Eso es como... Claro. como una gomita. ¿Y si lo comen? Yo lo he probado solo así como en ensalada, así como ceviche de igual. Sí, eso me decía la señora que quería que hagamos la vuelta. Sí, pues ver si creo que tenemos que sacar algunos que no tenemos así que es como bonita. Acá hay otro bonito también. Yo creo. Está casi abriendo. Ah, sí, turgente. Mira, acá hay otro. Ahí arriba hay más. ¿Quieres probarlo? Ya. Mira, vengo ya de que encontremos morilla. Y Maki, vete. Y con lo fresco, ¿eh? ¿Doña Nancy que cambia de lugar? Sí, cambian de lugar. Porque hay partes que antes salían muchas y de repente ya no salió más. Y en lugares que no había habido nunca antes, ahí no tengo sal. Empezaron a aparecer. Sí, a aparecer, sí.
Acá salen hartos tipos de hongos que uno no sabe si se pueden comer. Porque salen unas collampas grandes. Y el tiempo que estamos al lado de la casa salen unas tremendas. Pero que será comestible. Un lugar muy... Esa es la... Y este es el mismo río Ñireguao. Qué hermoso. Cuando venía primavera lluviosa, así, un poco sol, es buenísimo. Claro. Pero este año ha venido unos calores redactadores, si sale alguna se seca el tiro, no alcanza ni a crecer bien. No, sí. Parecía que este año nosotros habíamos pensado que iba a ser mejor, porque había nevó harto. Ya. Quizás para abajo sectores como mejor. Bueno, para Cochrane dicen que siempre es bueno. ¿Cómo está en esta morilla, doña Nancy? Al fin encontramos morilla. ¿Cómo las ve usted? Yo veo que están bastante secas ya. Siempre. Que esta es de la morilla grande, de la amarilla. Estaba, Crecieron como a la mitad. sí, como que se arrebató. Está bastante seca. Le vino el sol muy directo. Pero el hongo va hacia el árbol, ¿cierto? Es que eso es lo que no se sabe mucho de la morilla, es que se está asociada directamente a la raíz, si es simbiótico o bien está degradando algún tipo, se está alimentando de materia orgánica en descomposición. Porque viva la experiencia cómo se cosecha. Buena, ahí Ya. está la buena foto. ¿Y cómo se cosecha, doña Nancy? Está la larguita. De la corta larguita aquí, pegadita está ahí. Hacer un video grabando. Hay que limpiarlo. Ahí, ya. Como ahí. Cuidado, morillita, te voy a cuidar. Dale, que te va a comer. Ya. Ahí, señora Nancy, ¿cierto? Sí, ahí. Oh, Lo bueno- Y hay que taparlo. No, cuando viene el tiempo bueno con alta humedad, ese tallito vuelve a crecer. Sí, sigue creciendo. ¿Quiero una foto aquí con la señora Nancy? Por favor, yo que encontré. Sí, que esta está muy seca como para... Sí, está como dura, como seca. Como que se achicó. Y ahí ya botó sus esporas. Sí, también, en todo caso, ya botó las esporas. Que los animales consuman la morilla, los corderos, las vacas, Sí, las orejas sí. se las Sí, comen. las consumo. Se las comen, entonces es un factor igual, aparte del pisoteo, que el consumo de la... Sí, de los animales. que se los coman. Y lo otro que también he visto en otras veces cuando tiempos de buena cosecha, harta morilla mordida, así como parece que fuera como una babosa, puede ser, como un insecto que se los come. Claro. Porque el animal no, porque el animal lo come en saca entera. ¿Y cómo ha encontrado la producción? ¿Cómo ha estado? Tenemos para hacer algo, ¿no? Sí, no, sí. ¿Nos alcanza? Si juntamos, hacemos ¿alcanza para un asado? una pasta con morilla. Oh, sí. Hacer unas empanaditas de cóctel. Qué rico. Oiga, señora Nancy, ¿y siempre crecen así como en ladera o esto fue como casual nomás que fuera una ladera? Sí, siempre salen en esas heladeras. Antes se veía harto, uno llegaba hasta arriba y de repente llegabas arriba, veías, mirabas para abajo, veías más, bajas y subes. Así, sí, entretenido para estar. Sí, güey, mire cómo están, hermosos. Qué lindo. Vamos. Confiamos en ti, Inés. Darles vuelta, decía. Hay que elegir las más bonitas, las más fresquitas, las que están así como enteritas, no tengan ni un daño de nada. Estas están buenas. Bueno del digüeña es que van saliendo como solitas. No hay que hacer mucho esfuerzo para No, pues son... ni ocupar ni cuchillo, nada, solamente en la malla. Siempre van a quedar porque salen muchas. Y vuelven a salir. A mí siempre me gustó porque mi marido como era venía de allá que conocía los hongos y le gustaba. Ah, Claro. está. Sí, y la primera vez que lo conocí fue allá en Fayac que lo conocí. Ya. Y ahí le probé. Y Ya empecé- recolectaron. Sí. Y ahí ya le agarré confianza como para consumir. Pero Claro. siente que la desconfía más que nada.
coyequino que el ciruelillo y más sufrido que el coirón. Llevo en el alma el río Simpson y un ñire ardiente en el corazón. Más coyequino que el viento mismo, que el calafate y la quila en flor. Enamorada, piedra del indio, tierra, montaña, añío y sol. Nevazón, sendero y luna me van perfumando el aire. Por el claro y la bandurria yo le canto a mi coyhaique. Farellones, mano negra, vista hermosa y Elizalde, donde Dios sembró la nieve, yo le canto a mi coyhaique. Donde Dios sembró la nieve, yo le canto a mi coyhaique. Nevazón, sendero y luna me van perfumando el aire. Por el claro y las bandurrias yo le canto a mi coyhaique.